Ewen. Ewen eo ma anv, nav vloaz on. Ur paotr en e blom, sot gant ar judo hag ar redadegoù marc'h-houarn. Heuliañ a ran matchoù mell-droad gant tadig war an tele. Brav ar vuhez. Nemet er skol. Diaes eo derc'hel soñj eus kement tra 'vez gwelet. Taolennoù lieskementiñ ha taolennoù verboù a zeskan atav hag antronoz vintin, pe da zevezh an test, puf ! Disoñjet penn-da-benn. Ne chom roud ebet em empenn eus ar pezh 'moa gwelet an deiz a-raok. Plijout a ra din c'hoari e-kichen an ti-feurm. Ma zad a zo labourer-douar. E-lec'h ma'z eus un draoñienn a gas d'ar stêr, seurt torgennoù uhel a zo hag alies e yan da c'hoari warno gant ma mignoned. Farsus eo lammat, sevel lochoù koad gant raden, redek ar buanañ posupl evit diskenn betek ar stêr. Pa oamp o redek war ur seurt torgenn mod-se en doa laosket Kellig un tamm douar da ruilhal. En draoñienn-se em boa kaet ur maen-bin gant tammoù melen 'barzh. Goût a ran bremañ e vez graet yellow cake anezhañ. Oc'h a ran un dastumadeg. Mein menezioù-tan dastumet gant ma moereb a ya alies da vroioù pell. Bili dastumet war an aod, mein kwartz pe menekadurioù prenet e foar al laou. En holl un 30 bennak a vein a bep seurt ment a bep seurt liv. Met gwir eo, an iskisañ eo ar mein dastumet an tostañ ac'hann un nebeud sizhunvezhioù zo. E-pad an noz e lugern evel poupig ma c'hoar. Met gantañ n'eus ket dimp a dredan. Kuzhet 'm eus 'neñ e-barzh an daolig e-kichen ma gwele ha sellout a ran outañ da noz gant e livioù lufrus orañjez flamm. Met ne lâran da zen ebet. Ma sekred din-me eo ma mein orañjez flamm, ma yellow cake din-me.